agus caiimime rá bhí sé go dam ar fad is ceann lom ach go háirithe an lá níteag 7 san í agus tháinig siad ag bar an scéathan nuair a bhí muid ins na blachanna bhí muid faoi glas céire uras fiche sa lá 7 glas seachtain so ní raibh cara gin a gol amach as an chillín so nuair a headú mar sin ní heaglaid rudidir bí agal bíon táhacht ar lei leis an éisteacht. So an lá seo hart na 2 thula muid a lán torman bhí bocatí agus rudaí a legan síos ag na bardraí ag bar an scéathan agus an sin tháinig siad agus thula muid an céad doras ag oscailt agus thula muid eisce a chaithú agus an sin thosaí fearr a beic éon ard a cin hí an eisce brúite rinn siad eisce té a chaithú thar daoine so bhí siad ag ibrú a bhálach síos an scéathan agus tháinig siad ag doras ógamsa agus dúirt sin an bardra d'oscailt sé an doras is dúirt sé tosa an duine tá tuairt na hádaithe tá muid ceanneal tosa go dtí an dearú agus grid siad an doras. So bhí ormsa éisteach le gach duine ag scréici agus ar a caiithú an eisce té seo thart ar a cid corp. Agus bhí sin níos massa na rudidir bí eile nuair a tá tú gan cuacht agus ag éisteach na daoine fáingt a sé aontaach deatharart